Kalau daerah tu, daerah ko, Pak Haji, kalau daerah hitam, seperti lagi nyo. Tapi kalau surau, nyo di Medan tu, ha, tu deh. Tapi kalau daerah hitam, seperti lagi. Baru Pak Saji siapa? Ini dah tu. Ini dari Musnah. Tapi, labiah buruak bini dah. Dulu kan basrama, ini dah dari Musnah. Ke rumah-rumah. Di rumah-rumah urang bini basrama. Jadi, di rumah ko, mak.